thang da un edet sita nang litum ke wang ko nang tumpan choro lo non ilitum kache bohong kir kachini kangtung rat atum ta kachini kangtung ke la hello article India a constitution article 280 along copy lage do lapen article 275 along copy lage do lapen article 2.3 along copy lage do la salam 2 and 3 bang anili impur dam bombe lo 2 and 3 along ke labang ke separate state alam si pula article 2 ke pulo admission or establishment of new state pulo parliament may by law admit into the union or establish new states on such terms and conditions as it thinks fit. Number 3, Article 3 bang pulo formation of new states and alteration of areas, boundaries or names of existing states. Ladakh 6 schedule alam ning je tribal atom phan ke raiji alam schedule caste atom phan OBC atom phan ke raiji alam thang ta ning je Ladakh a condition bote tok dun mi po la so condition tok dun mi po pot si hala Nagaland la pen Mizoram phan ke 371A pu pi ni tok dun hala bangke la ke 6 schedule ason tak lo seta 6 schedule binong galila thema 6 schedule bangke mini constitution pinak eta hala article 371 pu pi ni bang la ke article hala bangke parliament tuma ninghang lote majority vote pen hala bang pavidet un la pen 6 schedule bang la ke pavidet un e la hala bang 2 3 bang la si article 2 pen 3 ateng pen autonomous ki koi separate state hang lote la ke tribal atom phan ke raiji alam hadak ave nona mat ke ave dalang pedum meji meni article pen seta hala ke bang non hu ke nang se kroi dun de jibon 6 schedule ni na kroi dun de le hala dak le kroi lang ma and the article 280 non 125th amendment bill pulo batai pharoi sira in koira pho aphom constitution ke lar alam la so ke lar ke 6 schedule si jasemet lar po la pen non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum ke claim abang ke direct funding ke long ya phan pu article 280 nang ji pu 275 nang ni pu angge 280 abang ke dak non la article 280 abinong abangge la ke finance commission pulo finance commission pen poisa nang logi pulo la pen 275 abangke la ke India consolidated fund pensi poisa nang logi po abang hala nang ke logi abangke la ke non apran nili 280 bang pudet lang 280 abangke la ke panchayat atu phan la pen ke municipality phan town committee phan poisa nang ke logi phan hala bangke BB along sige pu poisa lata state government Assam as state government along poisa nang ke loji aphan direct funding po alam ave Assam government long si poisa nang loji hala finance commission tumta lapen India government ta finance commission da India government ki pualing si kroji lapot poisa nang logi ke Assam government la direct funding lam dak tok ti la pen la solam ke nilitum jakas ahut kaching ki hotan nilitum direct funding lam pudam lo halabang suhut aning mesen bensi hala joint secretary bang nang ke thak la ko hello ahok lo la ke muthe la direct funding po alam bang ke
lake nang tum afan det alam kali lake claim lo te lapen ke hang atum ke India adang sita akaprek a statement ala son alam du si ke claim ji ke Assam government aphan bakar biang long phan claim chot ji puge uni tum mana pun dun do labang nang pachini dun pe mel labang lam ke the pinak labang ke a level the tu tan labang adang the tan lasi dak 280 alam bangke lake 6 schedule alam ta tokte lapen autonomous state alam ta tokte da bangke autonomous state atum aphan poisa ke loji po alam ave 6 schedule area atum aphan poisa ke loji po alam ave ba non 6 schedule area alam bang bidun kokpo autonomous state bang bidun de ji ne liga chinia tengke 125th amendment along bangke autonomous state bang tokte de ji municipal town committee lapen panchayat alam lapen Karbiang autonomous council po alam bang tok dunji mini seta poisa bang Assam government fansiloji direct funding gali 275 bangke nilitunge pulo 275 pensi poisa ke nang pelo bom nai pulo lasi 275 along ki po bangke lake dake 6 schedule area lam tok lapen dake tok la pohelo on and from the formation of autonomous state under article 244A any sums payable under clause A of the second proviso of clause 1 shall if the autonomous state comprises if the autonomous state comprises of all the tribal areas referred to therein be paid to the autonomous state and if the autonomous state comprises any autonomous state as any or some of the tribal areas be a portion between the state of Assam and the autonomous state as the president may by order specify da bangke pulo autonomous state pen Assam government atum ang bong poisa ta thak det pu usigi pu labang ge ilitum phan poisa thak det pu autonomous state ke long lote lapen autonomous state ke dolote la sinon thihek penil tung ki pukang tung ge la hello ilitum Karbiang autonomous council atum 280 finance commission along pacharap dunangji po ma 280 sige me 275 nang ne lapen 125th amendment pe pass serak nai pusi ningye don dambaret lo hala government tumangke 125th kaselam ia bangai 125th amendment kaselam bangke ilitum phan autonomous state nangi pijok plot ya phansi hala tungke la 280 pugan ningye dambaret athema 280 long autonomous state alam vedet ke article 244 e alam ave dake 275 long sige do anlong finance commission alam do port finance commission apoisa ke long ya phan pu dam baret ama autonomous state ke hang dam bange hang thu thedel non alang litum bange tini thu det lo poisa long chom yimene po sitan ata poisa ta ko ningye thu leti ho 275 panda poisa ke long po yat vet lo ako yong si 280 finance commission alam jong si finance commission pe nang vek ji pulo tangte la 275 along ta finance commission alam ta top on that make ente nilitum anon sorma a committee aphan loke pidun ke la hello neli non file chirilo te theklong ji konat banglo neli top dun et lo dak le finance commission puta top dun det nun la penha la 280 along ta na la for sending fund to the autonomous state pura hadakla tok dun det nun pusinil hadake tok dun sitha lage tu malam bang deng de det non 125th amendment bangge non 125th amendment lete itum six schedule council bangke panchayat acting de pon six schedule ke po anakang tui de ing tui pik pule pudam kali serta ing tui pik lo puan panchayat ke dak an lo non halap
Six schedule a council, Karbianglong Autonomous Council bang punang pisuntuk po. Dak lo ke wan po. La ponchat along lo pang day hop po lagi. Ya. Kapang day hop tong ke mema kapang tui si mema. Ili tunge pang tui nangi po sige ribong. La si autonomous state ka hang bom separate state la sige hang ibom lo. Autonomous council ke dorde pusi. La ke council chot ke assembly nangi pusi tunge ke hang ante. La si non nitum ka chuning ri kang tung la Karbianglong Autonomous Council pan ke alang litum la 125th amendment ke chikroi du nang ne la pen alang litum autonomous state sige hang nang ji alang litum autonomous state hang tu the that amat 125th amendment bill an amendment along an chetodun thurok la pen hala 280 finance commission long an chetodun thurok amat autonomous state hang tu the that autonomous state ke hang lambang e deep to joy la po bang e chok chik lo ni tung mata ke ja lang li tum ha choning ri lo la deep joy ka me claim nang ne lo autonomous state ke hang ke ka do ita autonomous state si ke hang nang ji la ke pu an delhi dam thek thang that pu an poisa khoros dam de amen an ni si het mp ta ninggelo ni tanon ga poisa do lo nang tum Johang dam jite Johang dam not purmati di autonomous state kalang kalima kalang di no ni ta poisa na pidun ji aja kong dolo nang tum Johang dam jite Johang dam not purmati di manala autonomous state ke pina bosta le biru ya son nang tum isiba chonghor dam de no pugetoy ya son yu alam ge therak tu memi la bosta isiba chonghor dam de no pa phan le kipu unjia phan le tum mp alang li phan pe hai gali de rata tum ke la sila bang therak memi le ko potong alang lita ang ho chi kilik le det lo ne kan yeta la pulo yo la sin non ni tingi pu bang ke la hello la autonomous state si ke hang nang ji autonomous state ke hang bang deep joy nang ne lo la pen 125 ke pe amendment me tike pe pas nang ni ne mane modify fetike amendment pali modify fetike pa pe pas nang ni atheman ni tu hata pu servan kep ta do nang ji dulsong waisa ta do nang ji njang tirupuni song sadwen ta do nang ji rajina isa khota do nang ji pulo anon sorma ta nang chekroi dun lo parliament and along si report ta bidet lo la solamanta ama non 125th amendment long ke hala ke pawi tu de la si hala he hui alam langdam etsi la autonomous state ke hang ti deep joy ye phan ke la autonomous Karbianglong Autonomous Council tung claim nang ni ini apa lama arju ite arju tame na tu